hérna í vegkantinum. Það vex önnur hérna. Þarna ein og hérna, hér svona arum planta sem meiri segja með blómstur hér. Skáblað og svo þetta kólfurinn. Nú hún með fleiri blóm. Það eitt hér og hér annað sem hefur ekki ennþá opnast. Enn annað hér. Þannig að það margt að vera hér hjá þessari plöntu. En þetta sem sagt kólfurinn. Og skáblaði. Það svona smá flekkir á laufblöðunum. Sérstaklega hérna á hinni plöntunni. Hún með svona svörtum flettum á laufblöðunum. Og ég örugglega kannski ekki sama tegund. Þetta sem sagt. Þetta sem sagt arum planta.